iki Bapak Subiyantu, Guys. Ini sedang banyoni terong. Lho, iki teronge dibanyoni. Nggo iku wonge. Hmm. Biar teronge tidak mati, Guys. Ha, hmm. ini banyoni, Guys. Sik, tak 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 sulowane. Lho. Lho iku banyutok Guys. Lah iki lho. Puja sera, puja sera. Puja sera, sera puja. Kae ning ke klip-klip kae puja sera kae, Guys. Hmm. Lho, iki banyoni Loh, banyu nih. Hmm. ya, minyaknya gak nusin ya? Nah, Kak, Bu, sahabat, minyaknya, eh, gue gak sabut sampai si gue bingung nih. Konon, oh, Kak, nusinnya belas, belas tak, oh, ya, tok oh, ya, oh, lah, ini bapak Subianto, guys, oh. ini sedang banyo nih, terong-terongnya di banyo ini main mati, guys, loh, itu loh, ini tak sorotan nih, loh, oh, eh. itu, hmm. ya, ini kehidupan. petani kalau musim kemarau guys harus mbanyoni. Mbanyoni itu uh, bahasa Indonesiani adalah mengairi. Nah ini ini terongi guys. Lah solar angel guys. Hmm.